Tokoh pemuda, tokoh wanita yang dewek tiang hormati, singkatnya jamaah hadirin hadirat, muslimin muslimat, inaq irin inaq iraq, sai saq ngiring ye beridap. Saq dewek tiang hormati dan muliakan, nggih semua jamaah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Ibu, ibu, naraq angen nyambut ibu-ibu. Sang ndeqman ngupi balik. Wah, ngupi, Bu. Ndeqman jaq. Ang tebeng ngupi kena. Alhamdulillah, pelungguh sami mangkin niki kita hadir di majlis ini adalah tujuannya memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin niki tiang pelungguh nyengken perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq telu macam, nggih, araq aran maulid, araq aran maulud, araq aran mulut, araq aran melut. Nggih. Ibu, araq aran maulid, araq aran maulud, araq aran mulut, araq aran melut. Nggih, amun tiang pelungguh mangkin niki saq meterayaan Maulid Nabi, berarti pelungguh sami kenyengken terayaan hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulud, nggih, hari lahirnya, nggih, napi aran baginda yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid, maulud niki pade. Araq ketelu aran mulut. Ibu, araq aran mulut. Amun mulut niki basen pelungguh sami niki ape kenen mulut? Mulut amun bahasa Indonesia niki kan, bahasa Indonesia, amun bahasa Lombok niki biwih kenen mulut nggih. Amun mulut saq meterayaan mangkin berarti tiang pelungguh miat lete bekakenan. Nggih. Ie aran mulut. Araq aran melut. Nggih. Mbe aran melut? Amun dengan maulid jaq saq baraq baruq niki merayakan hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq amun mulut jaq biwih kene, berarti lueqan makanan. Nggih, saq ketelu naraq aran melut. Amun melut niki jaq melut araq jogang kenen melut niki. Mbe aran dengan melut? Dengan rayaan maulid, dengan bermaksiat kepada Allah. Maulid tunin laguq macam-macam entan dengan maulid. Macam-macam entan. Misal nande naq isiq-isiq ngenem berem, nauzubillahi min zalik. Atau yang tanggap joget, misal. Araq anak tundeq. Nggih, dengan maulid tanggap, ndeq aran maulid niki aran melut aran. Ape aran? Melut alias jogang. Adeq tendeq jogang, mudah-mudahan nggih tiang pelungguh sami nggih mangkin niki ie terayaan maulid hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat datang kepada nggih sanakda Bapak Kapolda nggih. Para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Jarin tiang pelungguh sami, ye ketua nem juluq cinte mojok Nabi, Bu. Cinte mojok Nabi, Bapak. Mbe cinteang Nabi dait sebiniqan? Hah? Mbe cinteang ibu, oh, nepen balik ya. Ambe. Senine am ngiri. Senine am mong kangenan. Coba side ibu-ibu mbe kangenan selaki am dait Nabi. Dua anu ni. Ore ni ibu-ibu. Mame mau ketuan masih dijawab. Ndeq kanggo bapak ibu pade cinte tojok semame dedait nah. Ndeq kanggo pelungguh sami pade cinte tojok Nabi dait selakian ibu-ibu. Harus cintean jok Nabi dait saq selakian, ojok dait ojok senine. Kembe ni, Bu, lantaran selakian pelungguh sami berembe-rembe kecinte namun tuah mate jaq tebilin merariq. Tetun atun ndeq. Ni mele amun mate senine anden misan. Ya merariq atau ndeq, Bapak? Nah, iye rue kangen lalu ti. Ndeqman 40, muq senine 40 merariq. Iye lalu lu kangen lalu. Kangen, kangen laguq nende haq ngangen lalu. Kangen-kangen menu. Harus tiang pelungguh sami mencintai Nabi Muhammad 100%. 100%. Karena kembeqn para jamaah tiang pelungguh sami amun cinte ojok Nabi wajar. Karena Nabi mencintai kita sebagai umatnya. Pantaslah kita merayakan Maulid Nabi. Pantaslah kita gembira dengan kelahiran Nabi. Karena kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi cinta kita kepada keluarga kita. Kembeqn ibu ampet harus cinte jok Nabi dulu, ye ampun ojok saq selain. Pertame kan lain tesuruq cinte, pertame cinta kepada Allah. Kedue cinta kepada Rasulullah. Nah, niki para jamaah harus cinte kepada Allah, cinte kepada Rasulullah. Ampet cinte jok dengan toaq saq ketelu. Ampet cinte ojok, baruq cinte ojok senine, ojok lain-lain. Laguq ndeqn kanggo pade cinte ojok selain haq due niki. Para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek titiang muliakan. Kenapa kita cinta kepada Nabi? Karena Nabi sangat mencintai umatnya. Sangat isin cinte ojok umat Deside Nabi. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu saq beliau niki yaq meninggal dunia, masih sebut aran pelungguh sami, "Ummati, ummati, ummati." Berembe nasib umat, base Nabi? Bagaimana nasib umatku setelah saya meninggal dunia? Aku, base Nabi, sudah dijamin oleh Allah masuk surga, tetapi umatku bagaimana? Iye base Nabi, Bu, Bapak. Nabi niki wah tejamin tame surga, laguq ndeq seneng Nabi. Karena umat ndeqman tejamin tame surga isiq Allah Ta'ala. Sehingga malaikat Jibril datang kepada Rasulullah. Rasulullah sedang bersedih. Sehingga malaikat Jibril bertanya, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang engkau sedihkan?" Base Nabi bejawab, "Aku sedang memikirkan umatku, sedang memikirkan bagaimana nasib umat," base Nabi. "Aku wah tejamin tame surga isiq Allah Ta'ala, laguq umat ndeqman araq jaminan." Sehingga ngelapor malaikat Jibril menghadap kepada Allah, "Ya Allah, nabimu, kekasihmu Nabi Muhammad sedang memikirkan umatnya, sedang memikirkan bagaimana umatnya." Ape mun pikiran umat isiq Rasulullah, berembe ruen nasib umat lemaq? Apakah araq jaminan leq pelungguh, ya Allah, umat Nabi Muhammad masuk surga atau tidak? Maka Allah berfirman kepada malaikat Jibril. Napi basen manik Deside Allah, "Ya Jibril, akhbirhu, inni haramtul jannata ala sairil umami qabla an tadkhulaha ummatuh." Wahai Jibril, kabarkan kepada Nabi Muhammad, saya haramkan surga itu dimasuki oleh umat-umat terdahulu sebelum umat Nabi Muhammad terlebih dahulu masuk surga. Ya Allah, bapak-bapak. Ndeq naq tame umat-umat saq julu amun ndeq umat Nabi Muhammad bejulu tame. Demen tebaraq Rasulullah siq malaikat Jibril bahwa umat Deside Nabi paling julu tame surge, senang bukan main Rasulullah. Senang gembire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ruen perjuangan Nabi. Sopoq ketike Rasulullah kenyeke ceramah leq Masjid Nabawi. Beliau niki mengatakan, "Saya rindu dengan kekasihku," base Nabi. "Saya rindu dengan kekasihku." Maka sahabat-sahabat bertanya, "Wa man habibuka ya Rasulullah?" Bukankah kami niki kekasihmu, ya Rasulullah?" Base Nabi menjawab, "Laisa antum habibi, bal antum ashabi." Kamu yang melihatku saat ini, kamu yang pernah melihatku dan saya melihat kalian, bukan dinamakan kekasihku, bal antum ashabi, akan tetapi kalian yang melihatku adalah sahabat-sahabatku, bukan kekasihku, base Nabi. Kamu saq teleq ke, kamu saq gitaq nani, base Nabi, bukan kekasihku, bal antum ashabi, yang bertemu denganku, yang pernah melihatku, itu adalah sahabatku, bukan kekasihku. Beketuan sahabat, "Wa man habibuka ya Rasulullah?" Kalau begitu ya Rasulullah, beritahu kami siapakah kekasihmu ya Rasulullah yang engkau rindukan itu. Nabi menjawab, "Kekasihku adalah umatku yang tidak pernah melihatku." Saq ndeqn wah teleq umat, saq ndeqn wah teleq, ndeqn wah gitaq, base Nabi, akan tetapi mereka beriman kepadaku. Masya Allah, bapak-bapak. Niki ye tan rindu Nabi. Kekasih adalah, taoq aran kekasih, bapak-bapak? Penyayang, anen base kasih-kasih mesti den taoq. Penyayang. Bedo yang penyayang. Penyayang-nyayang. Penyayang ke base Nabi, sai penyayang seno ya Rasulullah, base sahabat, penyayang ke adalah umat saq ndeq wah teleq, ndeq wah gitaq, laguq beriman ojok. Ya ketuan nani wah teleq Nabi, Bu. Wah bedaat kance Nabi. Mele teleq Nabi. Mele ya? Ndeq mati julu. Bace selawat kereng-kereng. Mele bedait kance Rasulullah, bace selawat. Araq aran selawat nur, Ibu. Nggih, napi unin selawat niki? Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Niki selawat nur. Lueq-lueq bace selawat memilih serioq Nabi. Basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'ani fil manam," sai-sai teleq aku dalam keadaan bermimpi, maka basen Nabi, "Itulah aku," basen Nabi. Araq dengan saq tekican taoq serminan Nabi dalam mimpi. Sai niki? Orang-orang yang sering membaca salawat. Mele bedait kance Nabi, lueq-lueq bace selawat. Tiang wah bace selawat, melet laleq bedait makan-makan, Ayu Ting Ting dateng. Ya Allah, lan dateng. Selawat, kurang khusyuk, selawat, selawat, selawat. Nggih, insyaallah. Mun iye base Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai kekasih penyayang seno base Nabi, umat saq ndeq wah teleq base Nabi laguq beriman kepadaku. Mata arahum wa mata alqahum. Piran kiaq bedait kance umat base Nabi, kekasih base Nabi. Mata arahum, kapan saya bisa melihat mereka? Wa mata alqahum, dan kapan saya bisa berjumpa dengan mereka? Nabi niki sangat merindukan pelungguh sami, ibu-ibu. Sangat merindukan kekasihnya, penyayang barantan pelungguh sami, umat saq ndeq wah serioq. Laguq pelungguh sami ndeq naraq berue ma cinte-cinte ni jok Nabi. Cinte am. Berembe tamaq cinte laloq no, karena si kenyaman tie kena. Suruq menaek cinte jok Nabi, cinte aku ni anak. Tu makan-makan menaek ibu-ibu ni mau serondeng, mau bansu. Wah, maulid mi teres anu aneh, mi teres serondeng kan. Cinte jok Nabi lagi ye entat rayaan, masya Allah. Para jamaah, Nggih, mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin niki tiang yaq jok Narmada niki nggih semendaq akele niki. Ya mukmin anu. Nggih, nendeq duit lalu anu lapah ngatem. Basen ulama, para jemaah, Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi, beliau ditanya oleh temannya, "Kenapa engkau sering sekali mengucap kalimah alhamdulillah, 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 alhamdulillah?" Araq sopoq ulama niki enggaq doang mun sebut, mun baca alhamdulillah. Karena basen beliau, kenapa saya sering mengucap kalimah itu, kalimah alhamdulillah? Saya bersyukur karena empat perkara. Saya bersyukur karena empat perkara. Ibu, tiang pelungguh sami saq yat syukuri irup leq dunia niki empat. Mbe saq pertame, basen beliau Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi, "Awwaluha innallaha ta'ala khalaqa alfa sinfin minal khuluqi, wa ra'aitu bani Adama nggih akramal khuluq faja'alani min bani Adam." Sopoq ulama, satu ulama ditanya, "Kenapa engkau sering mengucap kalimah syukur alhamdulillah?" Karena saya bersyukur terhadap empat perkara. Yang pertama, saya bersyukur karena saya dijadikan menjadi nabi, anak Nabi Adam. Saya bersyukur karena saya ini adalah, napi aran, diciptakan menjadi manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan, mun piaq isiq Allah Ta'ala, makhluk leq bawon dunia, macem aran makhluk niki. Araq aran ulah, araq aran lepang. Pire lueqn macem makhluk Allah, ribuan jenis makhluk Allah Ta'ala leq bawon dunia. Laguq mesaq-mesaqan manusie niki paling solah makhluk. Manusie paling sempurne. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Pelungguh harus bersyukur, empat yat syukuri, bapak-bapak, ibu-ibu. Karena pelungguh sami pertame saq yat syukuri, tejarian isiq Allah menjadi manusie. Ibu, ibu, sekar nimbal ya karu uleq ini undangan. Nunasan juluq, ibu, tiang pelungguh sami mbe solahan ulah kance ite? Oh, iya kena. Mbe solahan lepang kance pelungguh? Itu. Mbe solah monyeh kance ite? Oh, iya kena. Angkaq ie mut syukuri kena. Syukur jari manusie. Syukur mbe jari manusie? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusie niki paling sempurna. Kuasen Allah Ta'ala saq piaq ite jari manusie. Empat yat syukuri dalam hidup kita ini. Pertama, kita harus bersyukur, banyak bersyukur karena kita menjadi manusia. Ande mate piaq jari manuk, wah, tegorok kuwi bulan Maulid ni. Ande mah jari manuk kena. Ande mah irup, wah. Apalagi mah jari sampi. Ah, tejual mah. Ande mah jari rembaong. Tekelaq goning, pelalah. Masya Allah. Empat yang kita syukuri dalam hidup. Pertama, jariet manusie. Mau ande maq jari ulah, ibu. Atau ande maq jari manuk. Kan araq due model binatang niki, araq binatang saq bedoe kentok, araq, apa aran, binatang saq ndeq bedoe kentok. Nah, ie unin dengah niki, para jamaah ilmuwan. Kalau binatang yang punya daun telinga, nggih, saq bedoe daun kentok niki cara berkembang biak dengan beranak. Laguq amun saq ndeq bedoe daun kentok niki biasen bertelur. Contohan, manuk araq daun kentok kan. Edaq, ulah araq daun kentok kan. Edaq. Ape ndeqn araq daun kentok kan endah? Bebek ndeqn araq daun kentok. Mun ndeq araq daun kentok ni beteloq wantan ni. Boye muk pikir aku no kenang. Mande manara daun kentol ngumpet lo. Oh. Ibu. Ande mande bedoe daun kentol. Mampet telok. Mbe leq inaq kake nangkan ndeq dateng leq maulid, no nangkan nyeken ngarem mun. Susah ateng. Sukah Bapak Ibu, alhamdulillah pelungguh jarit manusie ndeq betelok langsung nganak. Mande maq betelok mu, susah keteleq ngarem no kena. Pokok angkaq no kelaen dewah sogo-sogo nenyeken ngarem munian. Mande anak tiang pelungguh jari manok susah. Alhamdulillah, kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi makhluk yang paling mulia, yakni yang bernama manusia. Saq kedue, napi yaq syukuri dalam hidup kita ini, ishtaghaltu bis-syukri. Nggih, saya selalu sering mengucap kalimah syukur. Karena apa? Karena saya dijadikan yang kedua. Apa itu saya bersyukur? Nggih, pertama, saya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi manusia. Saq kedue, saya syukuri bapak-bapak, ibu-ibu, wasani faddala rijali 'alan nisa'i. Nggih, faja'alani minar rijali. Saq kedue, bapak-bapak, ibu-ibu, saya syukuri adalah pelungguh sami bapak-bapak syukur jari dengan mame. Iye basen ulama. Araq ulama teketuan, "Kenapa engkau selalu bersyukur?" "Saya bersyukur, saya dijadikan sebagai laki-laki," base. Syukur jari dengan, syukur maton ndeq jari dengan mame. Au, iye wah, iye muk syukuri aku. Mele betian, Bapak. Coba tes sembahyang, kencaq, wah. Syukur jari dengan mame. Iye basen beliau Al-Faqih, ulama mengatakan, "Saya bersyukur dijadikan sebagai seorang laki-laki." Karena Allah memberikan keutamaan kepada laki-laki. Apa keutamaan dengan mame? Lueqan tebeng akal siq Allah Taala dengan mame dait dengan nine. Kak kembeq de taon baik. Nggih. Pokok dengan mame no siwaq akalan. Nggih. Napsun sekeq dengan mame. Sebalik dengan nine no beleqan napsun laguq kediqan akal. Pire napsun dengan nine siwaq, pire akal sekeq, ye ampun bongol dengan nine. Ai, kediqan akal ni. Mbe ruan contohan kediqan akal, milin beseang doang. Salaq sekediq, milin uleq, milin beseang. Bareh demin wah teseang, ngenjaq menu, milin tulak malik, naraq lile anak. Au. Ini yang ngendeng beseang. Nah, angkaq ande naq dengan nine taoq kanggo beseang, ye pire kali mate seang oleh bapak. Nah, satak kali mate seang badeqan. Enggaq dengan nine ni kediqan pikiran. Ampun dengan mame kanggo, ye napi aran kanggo ya, mun dengan nine jaq kaq dakaq ne kene seang, kane seang, kane de nini. Ah, ye jari entah kuncin dengan mame. Kembeq dengan mame no lueqan akal ni. Mikiran julu. Amun naq nine ye kanggo seang dengan mame jaq. Tereng naq teseang, wah, uleq-uleq sekatan naq teseang. Tatun, atun deh, Ibu. Ah, kalian pendengan mame doang kanggo nyeang kan. Gune ndeq beseang-seang, Bapak. Nggih. Nah, niki dengan nine laguq sampunan ibu-ibu tiang pelungguh miaq kecewe. Mo kembeq mena aku angkat tejarian jari dengan nine base syukur jari dengan nine. Araq hikmah tiang pelungguh jari dengan nine. Ape hikmah jari dengan nine? Amun dengan nine niki para jamaah, ye taoq surge. Nggih, napi aran surge? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Ndeq naraq kene jake nani dengah hadis kene surge leq bawaq lampak naen amaq munie. Wah, bedengah bebapaq. Kembe ni lampaq nani inaq, taoq surge no. Engan saq ndeq moh nganak endah. Ndeq moh nganak. Ndeq moh lelah laloq. Mame, mbe lelahan mame kance nine, Ibu? Nine. Mun mame jaq lelah memang laguq enggaq antem lelah leq haq nu doang. Laguq dengan jeke nyusu. Laguq para jamaah nine-nine niki beleq keutamaan tiang pelungguh pahale beleq masih. Menyusuq niki para jamaah beleq gati mauq pahale. Ye base Rasulullah sallam, nggih, likulli mussin, setiap satu mot niki setetes, setetes doang niki, setetes. Nggih, ye netek aiq, ampuraya niki. Aiq susu em ye temot isiq bije jari niki, pire mauq pahale? Nggih, fi kulli mussin mi'ah hasanah, mi'atu hasanah. Nggih, setiap satu mot niki tebeng pahale 100 kebaikan. Ni mun anak mombeng enem, mombeng nyusu, Ibu, Ibu. Anak mombeng nyusu, semot doang tebeng pahale 100. Mapu lagi enam setengah. Hah? Angkat. Ibu ketuan, Ibu. Bapak ketuan, ape beden bebeaq nine kance bebeaq mame? Ai tejawab. Bebeaq nine kance bebeaq mame, kanak keceq nine kance mame, ape beden? Bebeaq, wikan bareng bebeaq, kanak keceq. Ape beden? Perbedaan. Mem taon perbedaan. Amun bebeaq nine, enggaq entan nyusu waktu masih kocet doang. Laguq amun bebeaq mame jadi nini engkan nyusu joko entok. Ampun, Raj. Ni rajin. Nggih, para jamaah sedian, bejorat-jorat ya. Adeq ndeq ngantuk. Ampurayang, nggih. Nah, niki para jamaah, tiang pelungguh sami harus bersyukur. Para lelaki harus bersyukur kepada Allah karena lelaki, pria itu lebih utama daripada perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu lebih kuat daripada perempuan. Lebih sempurne. Laguq dengan nine masih sempurne, dengan nine masih. Ndeq kuah dengah hadis kene, ape surge leq bawaq lampaq naen amaq dinar. Lampaq naen ni, yampen kanak niki, nggih, lain bakti pertame jok inaq. Yampen Rasulullah laeq teketuan siq sahabat, "Ya Rasulullah, kepada siapakah saya berbakti?" "Ummuka," base Nabi. "Ibumu." "Tsumma man, ya Rasulullah?" Kemudian siapa lagi, ya Rasulullah? "Ummuka." Ibumu. "Tsumma man?" Kemudian siapa lagi? "Ummuka." Ibu, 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 telu ibu. Telu inaq yampen amaq. Telu kali tesebut inaq, inaq, inaq yampen amaq. Ye isiq beleq ruen keutamaan dengan nine. Yampen surge seno leq bawaq lampaq naen inaq. Araq sopoq kanak niki. Cerite isiq ustaz, isiq guru, bahwasanya surge leq bawaq lampaq naen inaq. Maran masih SD. Mudemin dateng bale memboyaq, bi lampaq naen inaq, ambe surge no. Mbe surge no. Mo inaq, inaq ya korah amai uni. Sediah anadin saq boyaq surge. Mun orah inaq mun sere atas, sere atas, lain boyaqan. Mun orah inaq sere atas, sere atas, demen dateng ngimpung tepepek ime si inaq. Ndeq atas laloq ti jaq surge amaq mipeq anu ni. Surge amaq. Bapak Ibu, saderek tiang hormati, ndeq nape mane niki surge leq bawaq lampaq naen inaq, mutuh leq bawaq ati niki, surga itu tergantung dari ridho ibu, ridho ibumu. Ridallah fi ridal walidain. Ridhonya Allah tergantung keridaan ibu dan bapak. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami semua mendapat ridho dari orang tua. Amin. Allahumma amin. Empat yang harus kita syukuri. Yang pertama, kita dijadikan sebagai apa? Manusia. Manusia. Yang kedua, kita harus bersyukur kepada Allah karena kita dijadikan sebagai seorang laki-laki. Karena laki-laki lebih utama daripada perempuan. Saq ketelun, wasalisu, yang ketiga, apa yang kita harus syukuri? Raaitul Islam afdalul adyan. Saya melihat, bahasan beliau, Islam adalah afdalul adyan, Islam adalah agama yang paling afdal, agama yang paling sempurna. Nggih, faja'alani muslima, sedangkan saya diciptakan, dijadikan, dilahirkan oleh Allah ke dunia ini dalam keadaan Islam. Saya syukuri saq kedua, bapak-bapak, syukur jari umat Islam. Tiang pelungguh sami andin dengan toaq laeq Hindu, pasti Hindu itu. Seandainya kita dilahirkan orang tua kita Kristen, mesti tiang pelungguh orang Kristen. Syukur tiang pelungguh jari umat Islam. Kembeq syukur jari umat Islam? Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama Islam adalah agama yang tinggi, tidak ada yang lebih tinggi daripada agama Islam. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, syukur jari dengan Islam. Syukur ndeq jari dengan Islam, Ibu? Syukur. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Apa arti dunia niki amun tiang ndeq jari dengan Islam? Laguq adeq saq tetu-tetu jari dengan Islam. Nenden Islam aran doang. Apa kamu Islam unian? Wah, sembahyang kuah unian. Ye basen Sayyidina Ali, Bapak Ibu. Sayati zamanun ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lemaq yang datang akhir zaman, basen Sayyidina Ali. Pada hari akhir, napi aran niki, lemaq basen Sayyidina Ali, akhir zaman akan kalian ketemukan, basen Sayyidina Ali, telu perkara akhir zaman. Apabila irup akhir zaman, maka kalian akan melihat tiga perkara. Mbe saq pertama, la yabqa minal Islami illa ismuhu. Lemaq basen Sayyidina Ali, basen Nabi, lueq dengan Islam, laguq Islam aran doang. Tetu natun ndeq? Nyaran doang Islam. Selam aran, laguq ndeqne sembahyang ndeqne uwah. Neng ndeqne araq tijan ndeqne araq ndeq sembahyang. Tetep em sembahyang nggih. Alhamdulillah. Araq ndeq uwah sembahyang, adeq sembahyang ente? Edaq nggih. Araq adeq sembahyang kena. Nah, nani jan ndeq mah sembahyang lah nani jan. Nah, mangkin para jamaah, lueq terjadi niki, la yabqa minal Islami illa ismuhu. Akhir zaman, basen Sayyidina Ali, yang dait telu perkara. Lueq dengan Islam, laguq KTP doang Islam, laguq ndeqen gaweq syariat Islam. Mbe ruen contoh buktiin bahwa lueq mangkin dengan niki kene diriq Islam, laguq ndeqen sembahyang? Tiang kerang lalo saksian dengan lalo ngawinan, tiang lalo apa rano? Lalo ngawinan, wikan lalo ngawinan. Akad nikah no. Mo kan tesuruq penganten no kan, hak mame kance nine. Coba juluq syahadat, tati syahadat. Oh, meni unin baca syahadat. Asadu ni, nasadu ni. Asyhadu tati, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu coba, asad. Asyhadu, asadu. Asadu. Angka iye mangkin, apakah iye unik berpikir jari dalem angen tiang, dalem pikiran, wah sembahyang, ndeq kanakan ni uning ke tiang. Engan amun girang sembahyang, ndeq mungkin ndeq tao bace araq syahadat waktu sembahyang atau ndeq? Piraq bace syahadat waktu tahiyat? Coba bace tahiyat ane. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, terus? Assalamu alaina ibadillahis salihin. Asyhadu an, kan bace sahadat. Ini dalam sembahyang Zohor doang due kali bace sahadat. Ini waktu tahiyat. Mun ni tesuruq sahadat, asyhadu ni dengan sadu ni, asyhadu, sadu ni. Wah sembahyang atau ndeq, ie buktin hadis Nabi, ie buktin saq basen Sayyidina Ali lemaq akhir zaman, basen Sayyidina Ali, kalian akan menemukan la yabqa minal islami illa ismuhu, banyak orang Islam tapi Islam namanya saja. Lueq dengan Islam laguq aranan doang Islam. Islam KTP. Ndeq ape aran Islam KTP. Laguq ndeq naraq eleq niki jaq edaq nggih, insyaallah. Hah? Insyaallah. Saq kedue, saq yam dait lemaq akhir zaman. La yabqa minal Qur'ani illa rasmuhu. Lemaq akhir zaman kalian akan menemukan, basen Sayyidina Ali. Apabila irup leq akhir zaman, lemaq umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup pada saat ini, kenen wah akhir zaman, wah taoq teni. Lueq lemaq em dait ape? La yabqa minal Qur'ani illa rasmu. Lueq Al-Qur'an, laguq tinggal tulisan, tulisan saja. Lueq Al-Qur'an, laguq karing tulisan doang. Ape kene niki? Ndeqn wah tebace Al-Qur'an. Mangkin lueq dengan sibuk isiq HP. Hanine-nine enggaqan poroq main TikTok. Ape aran TikTok, ape aran? Sing ngegel-ngegel, ngencik-ngencik, ai. Ngencik-ngencik. Ah, wah, mboye no, wah, ketotan. Yempuk taun aran TikTok dengan. Oh, ngencik-ngencik bar nolot kan tadu ruen. Ye sin sibuk mangkin bije jarin tiang pelungguh, tidak pernah mereka membuka, membaca ayat Al-Quran yang mereka baca, yang mereka jadikan sebagai tuntunan pada saat ini adalah HP. Ye entan teleq to HP, ye entan milu-milu. Menontan dengan ngecok, menontan milu. Tetu atau ndeq? Tetu anu ni, ni akan tetu, tetu. Weh, mau beTikTok, mau, aoq mah solah pakaian. Bulun macam tanadon, mang. Saq nine, ndeq girang bejilbab. Kembe ndeq bejilbab, ai wah rebonding unian. Am kembe angkam ndeq girang bejilbab, no wah anu, no nin war rebon, ape rebonding? Semoting ape unin, keriting unin, kalejengking unin, macem unin mangkin. Macem care mangkin manusie. Bejilbab ndeq, apakah ie ruen Islam niki? Ndeq. Lueq dengan Islam mangkin laguq pakaian ndeqn Islam. Lueq dengan Islam unin paran diriq laguq jauh dari tabiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ie base Nabi, bapak-bapak. Napi base Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai irupan sunah semaken dengan seno, nggih, menghidupkan, mencintai aku. Barang siapa menghidupkan sunahku, sesungguhnya dia mencintai aku. Sunah Nabi mangkin tetinggal. Lueq dengan ndeq demen eleq sunah Nabi. Bejilbab ndeq demen dengan nine mangkin. Islam muni laguq ndeq girang bejilbab. Kembe ndeq bejilbab side, anu no ni kalung kanak nu beleq anu ni. Engah nak bekalung ampun ndeq bejilbab. Lemaq mem mele teleq kalung ndeq koloq le belum, tu le irung tekoloq ni ibu. Lerong tekoloq. Mangkin araq teken batur ndeqn mele kadu ape aran kelambi belo betekan. Amun bedoe tap teken niki, amun bedoe ali-ali kekuatan ngaok. Ndeq negenit anu kuat lalo ngaok. Mule jande nuah ngaok. Ngokak anu nendah keramahan mun hak bedoe ali-ali, tebatur. Nah, niki para jamaah. Banyak orang Islam tapi tabiatnya tidak seperti tabiatnya umat Islam. Mangkin bije jarim saq laki-laki, saq mame bije jarim saq kodeq-kodeq macem tanpa garis-garis bulu enti. Tetu nape ndeq? Ie ntan tajah siq Nabi, ndeq. Terus bapaq-bapaq tesunatan, temut tiang pelungguh cinta ojok Nabi, anyam baoq em. Mbe baoq em side no layu. Adeq en. Gone ko dapek keman. Ndeq demen tiang pelungguh sami gaweq sunah na, ngaku cinte Nabi, laguq ndeq tiang pelungguh gaweq sunah na, Nabi. Nah, para jamaah, selanjutnya, nanti yang kedua, banyak orang-orang mencetak Al-Quran sebanyak-banyaknya, tapi Al-Quran menjadi tontonan. Lueq Al-Quran laguq jari teboye-boye, Al-Quran niki jari tekuluq-kuluq leq atas lawang. Kembeq ente atas lawang tem kuluq Quran, anu, ni jari petakut selaq unian. Ndeq nie kene Al-Quran. Jari ape Al-Quran? Dibaca dan diamal. Laguq mangkin be tetetilik dengan bace Quran. Amun bije jari mangkin anjok peraye misal. Amun lupaq HP nian tulak bait natun ndeq. Laguq andin mangkin dah sampe renteng dateng, natum be dateng niki puyung misal. Anjok Mataram, muq kemadean Al-Quran tu bale anak, ya lete bait tulak katon los. Nah, iye rue anak. Niki mangkin Al-Quran tinggal tulisan saja, tidak pernah dibaca. Saketelun para jamaah yang dait akhir zaman, "Wa hum yabnunal masajid, wa hum yafirruna minal jama'ati." Lemaq lueq dengan piaq masjid megah, basen Rasulullah, basen Sayyidina Ali, akan tetapi, "Wa hum yafirruna minal jama'ah." Akan tapi mereka nggih enggan untuk sholat berjamaah, tapi mereka jauh dari sholat berjamaah. Lueq dengan piaq masjid bagus, laguq isin masjid niki ndeqne araq. Tetu naten ndeq? Mangkin masjid megah-megah laguq isin, nah, telu tolaq. Araq marbot sembahyang, sulen petek naen leq beduk entan sembahyang. Mbe lain anu marbot sembah. Marbot unin jaq tegendengahan tu anu. Laguq dengan ngebang beh leq taoq, teboyaq-boyaq muq. Eni aran taoq kembe mendin entan ngebang, tindoq entan ngebang, sulen petek naen jaq beduk keno. Kembe mendin entan sembahyang, ngebang uni anak. Dengan muq ngebang, ngebang tandang, muq nganjeng tandang sunah. Eh, berembe tak ngebang kembe uni anak. Kembe mentione masih dua nganjeng tak ngebang, enggak-enggak ruen kantat unian. Berembe tak mele, pokok mele aneh. Niki ruen mangkin Bapak Ibu, lueq masjid tepiaq megah, bagus solah masjid dimegah, dimegah-megahkan. Bagus niki. Untuk supaya kita nikmat dalam ibadah. Bagus masjid tepiaq solah, laguq tiang pelungguh salaq niki masjid tendoang solah, laguq ndeq naraq isi. Niki wah tedait doang mangkin. Terjadi, berarti tiang pelungguh miaq aru dait searan hari kiamat. Yen aru kiamat. Nah, niki para jamaah. Yang terakhir, nggih, saq tiang sampaikan, eleq empat saya syukuri. Pertama, syukur tiang pelungguh menjadi manusia. Yang kedua, syukur tiang pelungguh sami menjadi laki-laki. Syukur tiang pelungguh menjadi dengan nine. Saketelun adalah syukur tiang pelungguh menjadi umat Islam. Mudah-mudahan mati dalam keadaan Islam. Amin. Allahumma. Warabi'u, saq keempat saya syukuri dalam hidup tiang pelungguh sami, ra'aitu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalul umam, faja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saq keempat saya syukuri, bapak-bapak, tiang pelungguh bersyukur menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur jari umat Nabi Muhammad. Kemben? Paling mulie umat, umat Nabi Muhammad. Paling solah umat, umat Nabi Muhammad. Napi manik Deside Allah? "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil Mungkar. Kuntum khaira ummatin, umat Nabi Muhammad, umat yang terbaik, ndeq naraq umat saq lebih baik, lebih solah daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh sami syukur tibuq jari umat Nabi Muhammad. Kembeq syukur jari umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu? Karena pelungguh sami empat tebit kemuliaan siq Allah Ta'ala. Mbe saq empat kemuliaan? Insya Allah lemaq sambung. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.